Haimena ze hegî ma i a zi zene Awang Riame zai namai keram keu zie 27 kum 2022 sum mai hegî gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. North East State Himalaya Sikkim ge zenai tingmuî tingruibe gene heki ramme zai ziemmena keringbe ramme tew ngga ni de lei ze kacheu lei. Zai tingrui nchi kesang dibe ziegene Himalayan State Sikkim ge heki ramme kekie ze tew nsia ni de lei ze sa lei. Chuna riage Sikkim gu officialme ne update tew gaibe tak ge Sikkim ge mawang kelo ge heki mengeu ze tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Aize nzenai tingmuî tingrui nchi zai tingkai gui ka'nchibe zai tingkechei ka'nchibe gene mawang kelo kacheube Sikkim ge heki mengeu ze tew nsia ni de lei ze officialme ne update tew gai de lei. Zai aize runne mak ze North East State Nagaland Peren District ge du Zeme ki heki kat ka tingrui zai tingkai gui ka'nchibe gene gui to ni de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge du nzemai tingmuî tingrui nchi sang dibe ziegene heki ramme kekie ze tingkai zai ting ne tew nsia kam ni de lei ze du report zai ma nsa paume ne sa lei. Aize haimena chi ra hangge chuna railangbe tew ze i Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena ze lia gai de lei. Zai Manipur Bishnupur District ge Assam Rifleme nai policeme gu special operation bambe gene mina hangkat UNLF kau hênamkiangna ze Assam Rifleme benai Manipur gu policeme ne nîm ni de lei ze sa lei. Zai policeme ne sa ze aize UNLF kau hênamkia pe zi ze Kangebam Imocha Singh lei ze kacheu lei. Zai pa bambe bam ze Maning Leikai, Bishnupur District, Manipur gene lei ze sa lei. Zai Assam Guwahati ge Assam policeme ne mobile kahegame dagene mobile 79 tuipat de lei ze kacheu lei. Zai chi mobile kahegame ze du nîm ni de lei ze sa lei. Zai chi mobile pemi ze lak 10 ria gu lei ze Assam policeme ne sa lei. Zai Germanyme ne Ukraineme hangge anti-aircraft tank kacheube kedeikang gene pe peirei gari limbe kapbe tank ze pei ra hangge keda gai ze bam ze Switzerlandme ne pei mak su dau lei ze block tew nam ni de lei ze kacheu lei. Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne kedeireime je penui kangngabe nang lei ze ranggai beibe luge Germanyme ne penui kangngabe tew ze anti-aircraft tank pe peirei kapbe aircraftme gari limbe ramme kapbe tank ze pei ra hangge keda gai ze bambe ze Switzerlandme ne pei mak su dau lei ze penui ne block tew nam ni de lei ze sa lei. Zai South Korea gu actress pe zi Lee Yong-i kacheube pui ne Ukraineme hangge kechâk rangkâng 83,000 dollar pa kangngabe tew ze pei gai de lei ze sa lei. Aize mi ning chang lakbe kechâk rangkâng lei kacheube anui haimena chi ra de lei. Lee Yong-i kacheube pui ne South Korea ge pa film nta ze film industry ge tâtew ze pe dage income wangbe zai pa chi film kantabe gene kechâk rangkâng pe dage wangbe ramme 83,000 dollar ze Ukraineme hangge pa kangngabe tew ze donation tew gai de lei ze kacheu lei. Aigene namai hegî gu Zeme News ma nsa lau gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.